Shalom, ndabifurije uwo Mungu mwiza, uwo Mungu w'umunezero n'umugisha. Umva, aho uje guteranira uyu munsi wa none, wumva Imana. Haleluya. Urashaka kurankurikirana, utegiye guterana, umva, ndakwifurije duterane nawe muri aya masaha, mwanya muto w'ijambo ry'Imana. Dusome muri Matayo igice cya 28. Ku munsi w'isabato ushize. Umunsi w'isabato ushize. Ku wa mbere w'iminsi indwi. Bisanzwe dimanche niwo wa mbere w'iminsi indwi Bibiliya ivuga. Umutwenzi ugomba gutambika. Maria Magdalena na Maria wundi baje kuraba imva. Umusengo umutwenzi ushaka gutambika. Habaho kunyiganyiga kwisi gukomeye. Kuko mareka umwami Imana yaramanutse avuye mu ijuru. Araza akurako cyakibuye aragitembagaza akicarako. Hari ikibuye kimaze iminsi ku buzima bwawe. Hari ikibuye umaze iminsi uri kurabona cyanze umva uyu munsi wa none marayika w'umwami Imana azatembagaza ico kibuye kimaze igihe kinini ku buzima bwawe. Marayika w'umwami Imana araza. Haleluya. Habaho kunyiganyiga kwisi gukomeye. Kuko marayika w'umwami Imana yaramanutse avuye mu ijuru. Araza akurako cyakibuye aragitembagaza akicarako. Haleluya. Ishusho yiwe yasa n'umuravyo, impuzu ziwe zera sherege. Ubwoba yateye abararizi bubashira mu gatengo batera bamera kabapfuye. Barya abantu bari bakikuje imva ya Yesu ngo baramucunze ntazuke ngo bameze nk'abapfuye. Ubwoba bwarabakubise ngo bamera nk'abapfuye. Ariko mu marayika abwira abo bagore ati mweho ntimutinye kuko nzi ko muje kurondera Yesu umwe yabambwa tari hano. Haleluya. Kuko yazutse, kuko yavuze ngo raba aho umwami yarajya. Haleluya. Yesu yarazutse. Bavandimwe, numvishe umutima wanje unezerewe Imana. Yesu yarazutse. Marayika abwiye bano bagore arababwira ngo mwebwe ndabazi. Mwebwe ndabazi. Ntimuri meze nk'abo bagabo bahwereye hano. Oya, mwebwe ndabazi. Ndazi ko mwaje kurondera Yesu. Ntari hano. Yazutse. Mwami Yesu yarazutse bavandimwe. Mwami Yesu yarazutse ni muzima. Haleluya. Umva. Yesu yarazutse kweli. Umurongo w'indwi. Nimukwakwanye mubwira abigishwa biwe yuko yazutse mu bapfuye. Hari indirimo nkunda ngo yarasutse mu bapfuye n'umwami. Indimi zose zatura ko Yesu ari umwami. Yesu yarazutse mu bapfuye. Ni muzima. Haleluya. Kandi azobitangira imbere i Galilaya. Iyo niho muzomubonera. Bava kumva n'ingoga. Bari n'ubwoba n'akanyamuneza. Ibintu bibiri. Bari n'ubwoba kandi barafite akanyamuneza kenshi. Birukanga kubibwira abigishwa biwe. Bari bafite ubwoba kandi bari buzuye akanyamuneza, bari buzuye umunezero. Maze Yesu ahwana n'abati n'amahoro baramwegera, baramufata ku birenge, baramusenga. Maze Yesu arababwira ati ntimutinye, nimugende mubwire bene data ngo baje Galilaya niho tuzobonanira. Amen. Reka ndakwifurije no jambo. Mwami Yesu yarazutse. Ko yazutse azuri vyawe bisa n'ibipfuye. Ikibuye cyarekeje ubuzima bwawe agitembagaze. Ikibuye c'ingwara, ikibuye cyo kuburanirwa, ikibuye cyose cyazibira ubuzima bwawe. Marayika w'umwami Imana ku munsi wa mbere w'iminsi indwi. Marayika w'umwami Imana arazatembagaza ikibuye. Abari barinziva ngo bamera kabapfuye. Barya abagabo ngo baravyutse baje kwa Pilato. Ngo bahamagaza inama y'abaherezi, barya abantu bose bari mu nama yo kwica Yesu. Bose ngo barababwira ngo amakuru meza yo kwizerwa. Amakuru dufite yo kwizerwa. Yesu yazutse. Umva, yazutse twamubonye. Byageze gute? Haje umugabo muremure. Haramanuka, arazutembagaza twese. Atembagaza ikibuye, acicarako. Twamubonye n'amaso yacu yazutse. Ngo inama y'abayuda irakoranira bavuga se turabwira abantu gute oya ngaya amafaranga. Ngo baheze igiturire c'amamiliyoni. Nimugende muje kurya n'abagore banyu ariko ntimubabwire ko yazutse. Abasirikare bagataha baje mu ngo zabo bakabwira abagore babo ngo Yesu yazutse. Abantu haya mahera ariko ntuvuge, gendo uze gusuma ugura ibyo ugura ariko ntumenye ntiyagira ubwira. Amakuru nayo ukeneye ko yihuta. Hari abantu byabwira ngo bakabwira abagenzi babo yewe
naguze bino bintuga umugabo yambwiye ngo wa wundi bishe yarazutse ariko ntiyagira ubwira. Amakuru amenyekana muri Israheli mu mwanya umwe, yazutse ariko ntuvuge, yazutse ariko ntuvuge. Yesu wacu yarazutse ni muzima. Ko Yesu yazutse azura ibyawe bisa n'ibipfuye. Hari ibyawe bisa n'ibipfuye, umubiri wawe urusa n'upfuye, hari ubuzima busa n'upfuye. Yesu abisubure. Yesu atembagaza icyo kibuye cyari hejuru ya dosiye yawe, cyari hejuru y'ubuzima bwawe. Mwami Yesu atembagaze icyo kibuye. Yesu aguhezagire. Dusenge. Mwami Yesu ndagukunda, ndagushimiye. Ndavuze ngo ikibuye cyari hejuru y'uyu muryango, cyari hejuru ya mwene data, cyari hejuru y'ubuzima bwiwe, nigitembagare mu izina rya Yesu. Haleluya! Iki gitondo kimubera igitondo cyiza cy'umugisha, igitondo cy'ubwiza, igitondo cyo guhishurwa Kristo, ubuntu bw'Imana bwiyongeranye ku buzima bwiwe, igitondo cy'ubaho. Haleluya! Yesu yarazutse n'umwami, indimi zose zature ko Yesu ari umwami. Urakoze Yesu, icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo umukozi wacu. Amen.